Hi everyone, welcome to Rika's podcast. This is a podcast where I talk about whatever that pops into my head in English and Japanese bilingual mode. So grab yourself a cup of coffee or tea or whatever you want and just kick back and listen. 皆さん、今日は Rika's podcast へお越しいただきありがとうございます。この番組では私、リカが日々の思いなどを思いつくままに台本なしで英語と日本語のバイリンガルモードでひたすらまったりとお話ししています。お好きなお飲み物でも召し上がりながらぜひ聞いてください。Alright then, let's dive in. Hi everyone. The time now is 3:30 in the afternoon on Sunday, September 4th. 9月4日日曜日3時半を回ったところです。I am drinking this really nice cup of tea. It's called Lavian Rose. ラビアンローズという紅茶をいただいております。This is fancy. ルイボスにハイビスカスとローズヒップをブレンド。爽やかな酸味にローズも香るルビー色のお茶。I just read this label of the tea bag, and this is from Lupicia. いただき物なんですけれども、すごいおしゃれなお茶で、it's nice to have hot drink for a change because I've been drinking all iced tea, iced coffee, and iced sparkling water and things like that. But now that it's getting a little bit cooler,So I like to drink something warm now. ね、ちょっとだけ涼しくなってきたので、こんな風にね、温かい飲むものを飲むのもいいかなと思いまして。It really hits the spot. Hits the spot. ね、ほんとこれに勝るものはないと言いますか。On a Sunday afternoon という感じで。I am just looking out the window and I see that there are a lot of clouds in the sky. どんよりとしています。こちら宮崎県ですけれども、usually on the weekend I have to go out of town to do some work, but due to the typhoon I decided to cancel all of that this weekend just to be on the safe side. だいたい週末は県外にいることが多いんですけれども、この台風がね来るっていう予報でちょっと雨が心配だったのでそれをちょっとすべてキャンセルして I had the whole weekend to myself. It's nice for a change. なので週末はちょっとこちら普通に家におりましたけれども台風がね Maybe the typhoon is not directly coming over here but I think this is a powerful typhoon. Compact yet powerful っていう感じで小型だけどいや大型なのかな小型だけどかなり強い勢力を持ってるっていうこと言われてるのでSo it's been raining on and off 降ったり止んだりっていう感じで The weather has been quite unstable at the moment 結構不安定な天気が続いててBut maybe we will get more rain tomorrow and the day after. こっちの方はね、多分明日の方が雨は強くなりそうなので、本当ね、被害が大きくないことをね、願ってます。So yesterday, on Saturday, I opened space on Twitter. Actually, twice a day.After a very long break. I don't even remember when I opened a space the last time. Maybe a couple of months ago. ツイッターでね、スペースという機能があるんですけれども、そのフォロワーさんたちと声でつながるっていう感じでね。何回かはやったことあるんですけど、昨日ちょっと気まぐれでまた開けてみました。2回ですね。So one in the morning. In the morning, I opened the space because I was actually looking up some English jokes on the internet and I was reading some, but I just thought that maybe it would be nice to share these jokes on Twitter and that's what I did.
and surprisingly, a lot of people came. いきなりやったにもかかわらず結構人がね来ていただいて、で英語ジョークのお話をしていたんですけれども、 What I did was I was the only one talking. I didn't really invite anybody to speak. スピーカーとしては招待せずに、もう私が一人芝居といいますかずっと一人で1時間ぐらいだったかな、ジョークについて話してたんですけれども、 I picked up maybe 3 or 4 jokes in English, and then I read them and then read them out loud, and then I also explained in detail in Japanese. 日本語で説明を加えながら説明させてもらって、and I was just reading the jokes and then explaining it and then laughing on my own って感じで、なんか一人で笑ってたりとかして、少しねリアクションいただいたりはしてたんですけれども、 I don't really know how much they enjoyed that space. でも私自身は楽しかったです。一人でやるよりもね、誰か聞いてくださってるって思った方がちょっと緊張感が生まれて、ちゃんと真面目にやるのでSo yeah, and then at night, was it up 10 o'clock at night? 10時ぐらい、10時か、10時だったんですけれども、I opened another space, and this one I planned, I scheduled in advance. ちゃんと告知をお昼ぐらいにして今夜しますよと。And I also picked a theme. The theme was, what's the best thing that has happened to you this week? 今週または最近身に起こった嬉しかったことについてお話ししましょうとね、まったりトーク、ほろ酔いトークっていうことでお飲み物をお持ちくださいみたいな感じでやったんですけれども、 Yeah, I really enjoyed it. It was for about an hour and a half, and then I was very surprised to find out that actually 300 people came to listen to this space. 300人の方になんかお越しいただいてたようで、かなり驚いたんですけれども、皆さんありがとうございました。And I guess the majority of the people there were there to listen, to me or the other speakers, so not necessarily speak out ほとんどの方は聞き戦と言いますか、聞くだけでね参加していただいたみたくて、スピーカーなりませんかとか呼びかけてたんですけれども、結局お話ししていただいたのが6名7名ぐらいだったかな。So yeah, I was very happy that some of them shared their stories that were very heartwarming. なんかやっぱりこういう時代なのでほっこり話が聞きたいじゃないですか。なのでこのテーマを選んだわけなんですけれども、皆さんね本当良い話を持ってきていただいてすごい嬉しかったです。で今回は割と海外在住の日本人の方が多くて、アメリカ、シンガポールとかねいらっしゃいましたね。And yeah, I was very surprised to find that there were a lot of people from other countries. I mean, like Japanese people living in other countries. And then, たくさんお話ししていただいてありがたかったです。スペースね開くのはいいんですけど、たまに皆さん聞き戦で来られてるのでつながないといけないんですよね。I think the silence would be awkward, so I feel the pressure of, me having to talk all the time if nobody else wants to speak out. それがちょっとね、怖いんですけど、昨日はなんかいろんな方がこうつないでくださったりとかしたので、私もすごい楽しくお話しすることができました。So, if you missed the space, 見逃した方、聞き逃した方、go over to my Twitter account because I have recorded that space. この1時間半のスペースを録音したので、それをツイッターに上げてるので、if you're interested, you can go over and then listen to the whole thing. 全部聞くことができます。なんて便利な世の中なんでしょうね。本当簡単に録音して公開ができるんですよね。So, 300人ぐらい来られて、
でもうその録音の方もすぐスペース終わってから上げたんですけれども、今どれぐらいの方が聞いてるのかな。 I'm just gonna check like how many people have listened to it. Let me see. 600人ぐらいの方がもう再生されてるみたいです。So as of now, 600 people have played this recording version of the space. 本当いろんな方に聞いていただいて本当嬉しいなっていうふうに思います。でやっぱりね、スペースしたらスペースしたで楽しいんですよね。I always feel so happy after like having this space because it feels like I can connect with people so much closer. なんかやっぱ声で話すとまた親近感がぐわっと湧くので、それまではツイッターとかで仲良くさせてもらってもやっぱり声で話すとね違うなっていうふうに感じて、もっとね頻繁にしなきゃなっていつも思うんですよ。I always think this and that I should do this more often because I actually do enjoy that. So, but I'm not the type of person who prepares in advance. 私前もって計画をしておくのがちょっと苦手というかI get lazy if I plan something way ahead of time. 結構前から準備しようとするとI might change my mind at the last minute ね、なんかギリギリになってちょっと気が変わったりとかする可能性がなくもないので、割とゲリラ的にいきなりちょっとスペースを開いたりとかしているので、皆さんタイミングが合えばまたご参加ください。さて、今日お話ししたかったのはI think I mentioned before that I've been subscribing to NHK On Demand and I was gonna stop subscription after 1 month because there was just only one drama that I wanted to watch and then I've watched that. So I was gonna stop my subscription but I still haven't. でまだ NHK On Demand を解約してなくて、いろいろ見てたらなんか解約できなくなって、この前お話ししたのが怖い絵本、Yeah, that program on E テレでしたっけね。And then the picture books, very scary picture books, and I think I mentioned that maybe in the last episode. And lately, one of my students told me about this show called なんだっけ、業界怪談業界怪談っていうね番組が面白いですよっていうふうに聞いて、業界怪談 is another program on NHK and then they talk about horror stories in different occupation or industry. いろんな業界のなんかホラー話を見れるんですけど、but these are all based on true stories. 全部なんていうんですかね、なんかドラマというよりかドキュメンタリーみたいな感じで、I only watched the part where the taxi drivers share their stories that they encountered. タクシー業界の部だけをまだ見て、部しかまだ見てないんですけれども、それがね怖かったんですよ。I think that's even scarier than the、怖い絵本よりもちょっと怖くて、もう明らかにだって本物のタクシー運転手さんが出てるんですよ。These are the real taxi drivers that are on TV talking about what had happened to them っていう感じで、最近のお化けはタクシーアプリって今ありますよね。I have never used it here, but I know that in big cities you can easily、get the taxi on your app, on your phone でしょ。そのアプリを利用するお化けの話が結構多くて、なんだこれはお化けもこんなハイテクになってるんだっていうことをちょっと知って、私でさえもタクシーでアプリでタクシーを呼んだことないのにお化け呼べるのっていうような話がたくさんあって、 So I was pretty shocked. Yeah, how advanced、it is. でも怖かったですよ。Have you watched it?
皆さん、私 NHK の回し物でも何でもないんですけど、最近 NHK オンデマンドばっかり見てたりするので、まあでもタクシーといえば、タクシーはね、maybe I use taxi once in 2 months ぐらいかな。2ヶ月に1回ぐらいしかもちろん自分で運転するので、そんなに使うチャンスってないんですけれども、ね、タクシーの話をちょっとしようかな。タクシーといって一番思い出すのは私の生徒さんなんですけれども、何年ぐらい前かな、もう結構前の話、まだコロナの前の話なんですけれども、 This was pre-pandemic and I had one student and then he was a taxi driver. He was 65 years old. 65歳のタクシー運転手さんがですね、英会話を習いたいっていうふうに来られてたんですよね。で、というのが、he is a taxi driver in my town in Nobeoka city, and at that time we had lots of tourists coming in to Miyazaki, and also one of the most popular spots was Takachiho. Takachiho is about an hour drive from Nobeoka station, and so 高千穂に行きたがる外国人の方がねたくさんいると、その方が言うわけですよ。でも英語ができないから他の同僚たちは乗せたがらないと、お客さんをね、外国人のお客さんを。だから自分の住む宮崎の良さをね、外国のお客様に知ってもらいたいから一から学びたいっていうふうに言われて、 He came to my private lesson. He took my private lessons, and it was very impressive because he was born and raised here in Miyazaki, and even though other taxi drivers didn't want to have foreign customers, because they don't speak the language, so he was very proud of the beauty of Takachiho and also in Miyazaki as well. So he really wanted to, show around this foreign tourists about the beauty of the nature around here. So that's why he started studying English, but he didn't want to tell other coworkers about that. And then there is a lot of waiting time when it comes to a taxi driver. タクシードライバーってやっぱり客待ちの時間がすごい長いので、その時使っていたテキストをカモフラージュしてたんですよと、その方カバーをつけてね、なんか雑誌の表紙を覆ってテキストの表紙を雑誌で覆って so that they would not know that he is studying English。 同僚の方たちに悟られないように客待ちの時間に英語を勉強されたんですよね。 I think it's much better than reading a magazine in a car waiting for customers, right? So そういうことをされててね、すごく熱心にされてたんですよね。And then the corona hit, right? So pandemic and everything. So yeah, he had to stop studying, and I felt so sad because he was really making such an effort. 今頃どうされてるかなって考えることもあるんですけれどもね、やっぱタクシー業界とか旅行業界は本当に打撃だったと思うのでね、本当激減しましたからね、このお客さんたちもこの辺は、高千穂の方もすごく寂しくなっているので really hope that things will get back to how it was、でね、もっともっとこういう方たちが活躍していただきたいなと思うところであります。なんかタクシーって聞いてそれの話を思い出したなと思ってですね他にタクシーのネタはI remember taking a taxi in London, maybe like 7 years ago when I was there traveling alone. ロンドン一人旅していた時にも、ロンドンのタクシーは結構評判が良くて、もっとプロフェッショナルだっていうのを聞いてたので乗ったんですけれども、確かにすごくプロフェッショナルなサービスをしていただいたな。And then I don't remember where I was going from where. I don't remember anything in detail, but I just remember that the taxi driver was very professional, and I felt really happy.
で、I guess that I didn't have enough change or something. なんかね、お金が足りなかったかなんかなんですよ。現金がですね。ちょっとだったんですけど、多分1ドル2ドル足りなかったんですよね。But the taxi driver was so nice, even though I didn't have enough money to pay him. He was like, oh, that's okay. Enjoy your trip in England って感じで、負けてくれた思い出があります。この前乗ったタクシー、この前って言っても1ヶ月ぐらい前だと思うんですけど、he was very friendly and that was the taxi here in my town, but I got on a taxi from the station to my place and this guy maybe in his late 60s and he was so like cheerful and as soon as I got into the taxi he was like, okay, so this is my last customer. You are my last customer for the day, and I'm really looking forward to having a beer when I get home って感じで、お客さんで最後なんですよ今日はってすごくニコニコして言われてて、帰ってビール飲むんですっていう感じですごいフレンドリーな気さくなおじちゃんだったんですけど、and then he also told me that right before I got in that taxi, and he just came back from driving a couple towards the mountain area. And he said that because it was a mountainous road and he was going slowly, and he found that 3 wild boars, イノシシが出てきたらしいんですよ、山から。で、横切っていったって。3頭。3頭イノシシが横切っていったんだよってお話ししてて。And then so yeah, I was like, oh, that's that's pretty interesting. I mean, like we wouldn't see wild boars even in this little countryside so often. But anyways, he was like, okay, 美味しそうでしたよって言うから、何が美味しそうだったんですかって言ったら、そのイノシシたちみたいな感じで言ってて。Yeah, he said that these wild boars looked so delicious, and I thought it was very funny. 面白いと思ったんですけど、そんなイノシシ見て美味しそうって思います？イノシシ食べます？ I have eaten wild boar, of course, maybe like for New Year's. Like it is a very special kind of meat that you wouldn't eat it like every day. だけど、毛があるのがちょっと苦手ですね。My mom would cook the wild boar meat on special occasions with ごぼうとか Japanese radish とか甘く煮詰めるすき焼きっぽく煮つけて美味しいんですけど when I take a closer look I can see the very thick hair 結構剛毛じゃないですかイノシシの毛ってだからあれちょっとね食べられないですねyeah so I just ate I mean I don't really eat the hairy part of it ちょっと毛むくじゃらのところはあんま食べれないんですけどまあそんなお話もしてて I actually enjoy talking to taxi drivers. I know that some people don't want to be bothered ね人によっては話しかけられたくないって人もいるかもしれないですけど私は結構ね聞いてみたいしお話ししてたら結構いろんな情報が入ったりするのでね、I like chatty taxi drivers like that 私はおしゃべり好きな方結構好きですけど yeah next time I get on a taxi with a chatty driver I would love to ask them if they have had any like scary experiences just like 業界怪談みたいになんか怖いことありましたっていうのを聞いてみようかなと思ってるんですけどはいということでタクシーつながりでねいろんなタクシーのお話をしてみましたけれどもいかがでしたでしょうか So yeah, the last half of the episode I mainly talked about taxisまあね、いろんな話題をお届けしたいなと思うんですけれども大した話題がない時もあるのでまあね、思いつくままに話してます本当に台本ないです I really don't have any script or I don't think about what to talk about so I'm just rambling sometimes but I really hope that you enjoy it anyway ね、もう日曜日ですねAnd this is September now もう9月ですまた
新しい週が始まろうとしておりますけれども、I really hope that you've enjoyed your weekend and、don't push yourself. あまり皆さん頑張りすぎないように Don't push yourself and just、try to find something that makes you happy. 何かね、嬉しいこととか面白いことを見つけながらバランス取りながらやっていきましょうもう本当今日のねスペースのお話をしましたけれども What's the best thing that has happened to you this week? この質問は割と生徒さんにね冒頭でスピーチでお話しするときにそれを聞いたりするんです。まあそういうお題があると日々のね小さな幸せとかそういうものに目を向けていただけるんじゃないかなと思うし、yeah, by giving the theme of the topic like this, what's the best thing that has happened to you? I guess that the students will try to be more aware of the things that are happening around them. And the best thing is to share those positive stories in class, and then the classmates will be happy, I will be happy, and the student, him or herself, will be happy too. なんかそういうのをシェアすることでまたそのほっこり話がいろんなところに伝染するといいますか、いろんな方がほっこりできるっていうことがあるので、こういうことをちょっと考えていくのもいいのかなと思います。So yeah, if you like, you can share with me the thing that has happened to you. これ聞いてくださってる方ももしシェアしていただけたら私も嬉しいので Send me a voicemail アンカーにボイスメールを送ってもらってもいいし I'll be happy to receive and then I will be happy to、reply to your voicemail as well, so don't hesitate 遠慮なく送ってください。ツイッターでもいいです。今日のエピソードはちょっといつもよりも長めだったと思います。Maybe this episode is a little bit longer than usual.Thank you very much for listening till the end. 最後まで聞いていただきありがとうございました。I hope you have a wonderful week ahead of you, and I will be talking to you very soon. Okay then, bye for now.